Nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Simeon Boyce ndi nzangayo Linile Mponda. Koma poyamba tiyambe ndi mitu yake. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika afunira mafuno abwino asilamu onse mdziko muno pomwe akondwerera Eid al-Adha. Ndipo unduna wa zaumoyo wapempha anthu ndi mabungwe osiyanasiyana mdziko muno kuonetsetsa kuti amayi ndi atsikana akupeza zipangizo zapamwamba zogwiritsa ntchito mu nthawi ya msambo. Ndipo nkhani zamasewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets ichotsa ntchito mphunzitsi wa timuyi Gilbert Chirwa. Tindizi komanso zina zambiri ndikupemphani tikhale limodzi. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika afunira zabwino zonse asilamu mdziko muno pomwe lero akukondwerera Eid al-Adha. Mutenga omwe watulutsa President Mutharika ndi mayi wa dziko lino ati pomwe asilamu akukumbukira kufunika komvera kupereka nsembe ndi kuthandiza ena, nkofunika kuti pa chikondwererochi amalawi onse aganizire mozama kufunika kwa mtendere, umodzi ndi chikondi pakati pawo. Iwo ati chikondwererochi chidzetse mtendere ndi madalitso komanso chikondwerero chenicheni kwa asilamu. Bungwe la Islamic Relief Malawi ilati kuthandiza anthu osowa kungathandize kulimbikitsa umodzi ndi mtendere pakati pa anthu mdziko muno. Mkulu wa bungwe la Islamic Relief Malawi Ibro Abdullahi ndiye wanena izi pomwe bungweli limakonzekera kugawa zinthu zosiyanasiyana mu mzinda wa Blantyre ngati mbali imodzi ya chikondwerero cha Eid al-Adha. Pa chikondwererochi asilamu amazinga ndi kupereka nyama kwa osowa. Ife asilamu pa tsiku la lero la Eid al-Adha la chisangalalo timatsata zimene mtumiki wathu Abraham anapanga popanga sacrifice mwana wake Ishmael. Ndi asilamu timatsatira mapazi a iyeyo kuti tsiku ngati la lero msilamu aliyense amene ali ndi kuthekera agule chinyama aphe kuti nyamayo agawane ndi anthu amene ali osowa kuti tisangalale limodzi. Kumangochi tigawa ng'ombe zokwana 70 ndi ng'ombe iliyonse azigawana anthu 20 ndi kuti kutifikira mabanja 1400 pamene ku Blantyre kuno tipha ng'ombe 200 ndi pa 200 zimeneyo ndi tifikira mabanja 4000 pamodzi 5000. DC wa mboma la Palombe Yobu Makina Gama walimbikitsa anthu mdziko muno kuti atsatire mfundo yolimbikitsa ukhondo yomwe mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anapereka kuti miyoyo ya anthu isinthe. Amakina amayankhula izi pomwe mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika akuyembekezeka kukhazikitsa ntchito ya ukhondo pakati pa ana ophunzira yotchedwa My Clean School My Pride mchingerezi pansi pa bungwe la Beautify Malawi Beam Trust. Zambiri mulipoti la Geoffrey Chinawa. Malingana ndi Amakina, nzika za thanzi ndizofunikira pa ntchito za chitukuko chokhazikika m'magawo onse. DCU wathokozanso mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika ndi bungwe la Beautify Malawi Beam Trust zomwe ati zithandiza kusintha ukhondo mu skulu zosiyanasiyana mdziko muno. Tili ndi executive order ya president number 2 ya 2026 itafika ku Palombe kuno tinakhala pansi ngati council ndipo we had to launch. Tinakachita launch ku Chilinga market kumene tinakasesa after kupempha chithandizo kwa mapartners athu tikunkabena tifalikira kupita misika yosiyanasiyana kupitiza nkhani imene ya ukhondo. Aliyense ku Palombe kuno akudziwa kuti ndithu a president athu afuna kuti paliponse pakhale ukhondo. And ife as a district today tasangalala kwambiri chifukwa zimene tinachita launch ndi zimene so first leader kubwera kuzapitiza ntchito yomweyo kuchita launch kwa this time around specifically afuna maskulu athu ndi ukhondo kale ndipo tini chikhulupe kuti mpikisano umene ukubwera umene first leader akuchita afuna kuchita launch malawi muno mwina kutheka ku Palombe kuno tizakhala pa number 1. Mawu ake pungu wadera la kumwera kwa boma la Palombe ati aone Henry atagwirana manja ndi anthu adera lawo polimbikitsa ukhondo. Pungu iwo ati kugwira ntchito ndi ophunzira skulu za primary kuthandiza kuti ntchito ikhale ndi mizu yeniyeni komanso ndi umwini.
ichi chitachilandira kwambiri komanso talemekezeka ngati Phalombe South chifukwa chinthu cha national cha dziko lonse ife tutaoneka odala ndiye tionetsetsa kunena kuti ntchito imene tiyilimbikitse kuti masukulu athu komwe kwapangidwa lonchi kuno chifukwa dzakhala ngati mpikisano ifeyo tidzakhala ochita bwino chifukwa mwambo uchitikira mdera lathu. So inenso ngati phungu wa nyumba ya malamulo a dera lino komanso amene ndili chairperson wa natural resources nkhani zimezi zinde kuti nkuchimake kwa ofesi yathu tionesesa kunena kuti tiwalimbikitse masukulu kuti ngakhale akuchita bwino kale akuoneka bwino koma akwezebe mwamba zichite bwino kuposa amene zilili panopa. Kudzera mu bungwe la BEAM ndondomeko ya My Clean School My Pride mwazina ipereka danga ku sukulu kuti zizitha kupikisana ndi kupeza mphoto kamba kulimbikitsa ukhondo. Kumayambiriro kwa chaka chino mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika analamula kuti m'malo monga sukulu, m'misika ndi mzipatala ngakhalenso m'makomo akhale aukhondo. Jeffrey Chinawa, MBC Phalombe. Unduna wa zaumoyo ndi ukhondo wapempha anthu ndi mabungwe osiyanasiyana mdziko muno kuonetsetsa kuti amayi ndi atsikana am'madera akumudzi akupeza zipangizo zapamwamba zogwiritsa ntchito nthawi ya msambo komanso mosavuta. Mkulu wona za ntchito ya uchembere wabwino ku unduna wa zaumoyo ndi ukhondo a Ethel Kapyepye alankhula izi ku Lilongwe pamwambo wa tsiku lokumbukira ukhondo wa msambo omwe unachitikira pa ndende ya Kachere mu mzindawo. Olive Piri ali ndi ripoti. Mwambo wokumbukira tsiku la ukhondo wa msambo unayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera pa Lilongwe Community Ground kukafika ku Kachere Prison komwe kunachitikira mwambo wonse. Maiko onse amakumbukira tsikuli pa 28 May pofuna kufalitsa uthenga wabwino wa ukhondo wa nthawi ya msambo. Polankhula pa mwambowu, mkulu woona ntchito za uchembere wabwino ku unduna wa zaumoyo a Ethel Kapyepye anatsindika kufunika kwa anthu mdziko muno kumvetsetsa kuti msambo ndi mmene chimakhalira chilengedwe cha mzimayi. Akapyepye ati ndikofunika kuti makolo, atsogoleri a mipingo, mafumu, achinyamata ndi ena onse azitengapo gawo pa nkhani za msambo ndi kuthandizira amayi komanso atsikana kukwaniritsa masomphenya awo pofuna kukwanitsa masomphenya a chitukuko cha dziko. Nkhani ya msambo imakhala ngati nkhani yobisa kwa ife anthu aku Malawi komanso maiko ena. Nthawi zambiri munthu ukamapita ku msambo kuja umapezeka kuti mwina zogwiritsira ntchito ulibe, nthawi zina wakhala ngati wazonongera ndiye makhala ngati nkhani yochititsa manyazi. Koma ngati boma tikufuna kandi natola nkhani munthu ina aliyense amayi, abambo, atsikana tiyambe ukambapo pa nkhani ya msambo. Mmodzi mwa akuluakulu a ntchito zokhudza madzi ndi ukhondo ku bungwe la UNICEF a James Robertson anati atsikana oposa 80 pa 100 aliwonse samadziwa zokhudza msambo kufikira atakula ndi kuyamba msambo. A Robertson anatsindika kufunika kwa atsikana kukhala ndi mwayi wopeza chidziwitso chokhudza msambo. Mmodzi mwa akaidi pa ndende ya amayi a Kachere a Roda Chatayika ayamikira unduna wa zaumoyo ndi mabungwe omwe ali abwenza dziko lino pa nkhani za chitukuko chifukwa chokachitira mwambowu ku ndendeyi komanso kupereka zipangizo zogwiritsira ntchito nthawi ya msambo. Monga azimayi amenera kuti pa nthawi ya msambo azisamalire mokwanira monga nkhale kumbali ya mapadi, sopo, mabigiri oti tizigwiritsira ntchito komanso mapadi paja pali magulu angapo aliwonse ndi amene timagwiritsira ntchito ifeyo. Oti malo ano andende sizovuta kwenikweni ifa ngati mabungwe ngati inuyo malowererapo matithandizirapo kumbali ya mapadi komanso sopo. Chaka chino ndi cha namba 13 kuchokera pamene dziko la Malawi linayamba kuchita mgwirizano wokumbukira tsiku la ukhondo wa msambo mchaka cha 2013. Olive Piri, MBC Lilongwe. Pali chiyembekezo pakati pa alimi a fodya pamene msika wa fodya wa chaka cha 2026 wayamba kuyenda bwino pambuyo pa mavuto omwe analipo msikawu atangotsegula kumene. Alimi akhala akudandaula kamba kakuchuluka kwa fodya yemwe amamubweza kamba kazifukwa zosiyanasiyana. Bungwe la Tobacco Commission lati fodya yemwe anamusamana bwino akugulidwa pa mtengo wabwino, ndipo McDonald Chiwayula akutipatsira nkhani yonse.
Bungwe loona za ulimi wa fodya la Tobacco Commission TC lati msika wa fodya wa chaka cha 2026 ukuyenda bwino ngakhale kuti unayamba ni mavuto. Akuluakulu a bungweli ati kuchuluka kwa fodya yemwe anankana pa msikawo poyamba kunali kwakukulu koma tsopano kwayamba kutsika. Pofika pa 25 Meyi chaka chino bungwe la TC lati pafupifupi makilogalamu 32 miliyoni a fodya a ndalama zokwana 68 million United States dollars kapena 118.1 billion kwacha anali atawagula. Msika wa fodya zinthu zikuyenda bwino ndithu makamaka pakali pano chifukwa tikutha kuyerekeza ndi mmene zinthu tidayambira. Kuchokera pamene tidayamba malonda a fodya pa 20 April tidaona kwa sabata zingapo ndithu kuti fodya wambiri amakhala akubwezedwa maka ku auction. Fodya wambiri ku auction samagulidwa. Koma masiku awiri atatu a sabata ino tatha kuona kenakake kuti kukhala ngati zimenezi mwina zayambako kucheperako, ndipo ife ngati Tobacco Commission tili tcheru kuyang'ana ndithu bwinobwino kuti tione kuti pofika mapeto kwa sabata ino kodi nkhani imeneyi ilowera pati. Koma chachikulu choti ndife okondwa kuti kukanidwa kwa fodya ku auction kwayamba kucheperako sabata ino. Bungweli lapempha alimi kuti asiye mchitidwe osakaniza mitundu ya fodya komanso kumathira madzi fodya kuti akhale olemera, zomwe zikuchititsa kuti mtengo utsike komanso kuti ogula fodya asagule ochuluka. Bungweli likutsindika kuti alimi ayenera kutsatira ndondomeko zovomerezeka ngati akufuna kupeza mitengo yabwino. Pali anzathu a ARET amene ni ntchito yawo kuphunzitsa alimi komanso mabungwe a alimi achatimati ma grower associations mwachitsanzo NASFAM, Tama Farmers Trust, Phindu ndi ena otero. Iwowo amakhalanso ndi alangizi amene amaphunzitsa alimi za mmene angasamalire fodya wawo, mmene angamusankhire, mmene angadindire komanso kumusamalira kuti akamafika kumsika akhale ali fodya wabwino okuti ogula asanyinyirike ndipo amugule pa mitengo yabwino. Komano ngakhale izi zimachitika, chinthu chimene chimachitika nchonena kuti pali anthu ena abe mwina ndondomeko zimene samazimvetsa bwinobwino, choncho amapezeka kuti abweretsa fodya osakhala bwino kumsika, mwina fodya onyowa, fodya osakaniza ndi zinthu zina kapena fodya osakaniza magredi ndi mavuto ena. Ndiye zikachitika chonchi tikumatha kuona kuti alimi aja mwina sakupindula kwenikweni chifukwa fodya uja amatha kubwezedwa kapena ngati wagulidwa ndikuti mwina agulidwa pa mitengo yotsika. Alimi ena omwe akwanitsa kulima ndi kusamalira bwino fodya akusimba lokoma. Mmodzi wa alimiwa, Lemson Sankhulani, ati kumvera ulangizi wa makono kwawathandiza kugulitsa fodya pa mitengo yabwino pa msikawu. Chisisi changa ndiko kumvera ulangizi umene amatilangiza alangizi. Chisisi chake chenicheni ndiye kuti wenu wake usamadalikire kuti wena okuthandiza ali pamene popo wenu wake osakhala kuti uli kutali yayi. Kuthira madzi fodya nzachikale. Panopa fodya tufuna tiyambe osankha alangizi amabwera nkutiphunzitsa amene tingasankhire. Ndipo timatsatira zimene zozo otisankhira fodya azitisankhira fodya uja ife tili pomwepo. Kaya kwachitika maliro kwina timatseka ofesi pokhapokhapo ife tikhale pomwepo kusankha fodya wathu bwino osathira madzi kufika napo dinda. Mbewu ya fodya ikupitirirabe kukhala njira imodzi yodalirika yomwe dziko lino limapezera ndalama zakunja. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Mukuona nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tibweranso zikatha izi. Students in primary and secondary schools in Malawi, an opportunity to shine while restoring the beauty of your school premises is here. It's the national launch of My Clean School, My Pride campaign. The launch will take place at Holy Family Primary School ground in Palombe on Friday, the 29th of May 2026 by Her Excellency the First Lady, Madam Professor Gertrude Mutarika, patron for Beautify Malawi Trust, BIM. It's My Clean School, My Pride campaign. Don't miss.
Tikupitirira ndi nkhani zathu. Bungwe la chipembedzo cha Chisilamu la Muslim Association of Malawi MAM lapempha Malawi kuti apitirize khalidwe logawana ndi anzawo makamaka omwe ndi osowa. Mneneri wa bungweli Sheikh Dinala Chabudika wanena izi pomwe asilamu pa dziko lonse akukondwerera nyengo yozinga ndi kupereka nyama kwa osowa mu nthawi yotchedwa Eid Adha. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Poyankhula ku Chikwawa pa mwambo wozinga nyama, Achabulika omwe anali ndi president wa bungwe la MAM anati chaka chino bungweli lifikira anthu ochuluka ndi nyama kamba kuti agawa ng'ombe 1300 komanso mbuzi pafupifupi 4000. A national chairman a Muslim Association of Malawi Chidrisa Muhammad ngati mtsogoleri wa Asilamu Malawi muno wakonzanso phwando lalikulu ngati limeneli azinga ng'ombe zokwana 1300 ndipo agawa madistrict osiyanasiyana dziko lino la Malawi. Choncho iwo ngati mtsogoleri ali wokonzeka kwambiri, komanso ife ngati Muslim Association tili wokonzeka kuti tisangalale nawo Eid imeneyi. Ndipo m'mawu ake mmodzi mwa anthu omwe alandira nawo nyama a Blessings Chanza akuchikwawa wayamikira bungwe la MAM ponena kuti apitirize kuchita izi kamba kuti zikuthandiza anthu osowa kudya nyama. Lero chisangalalo changa nchochuluka kwambiri ndipo chopanda malire chifukwa yona kuti nyengo ngati imene limakhala mwa yolandira nyama zimene zimatipangisa kuti kuti pa ndalama imene mapeza movutikira ncho ngati zigwisa ntchito kugulira ndiwo imasefeka fuati makhala ndi ndiwo yongo pasito maulere. Masamba apa tayika kaye pa stand kuti ino tidzakupezani bene tikudya kaye nyama panopo. Chikondwerero cha Eid al-Adha chimachitika pambuyo poti asilamu amaliza nyengo yotsala kudya yomwe imachitika kwa masiku 10 a mwezi womaliza mu kalendala ya Chisilamu. Mwambowu ati umagwirizananso ndi zomwe mneneri Ibrahimu anachita popereka nsembe ya nyama ya nkhosa kuchokera kwa Mulungu m'malo mwa mwana wake Isaki. Charles Pensulo, MBC, Blantyre. Bungwe la Malawi Enterprise Development Fund MEDEF lati ntchito yogulitsa zipangizo za ulimi za ndalama zoposa 15 billion kwacha zomwe bungweli linagula ndipo akuti zikuonongeka ichitika omwe akugwira ntchito yowunika za zipangizozi akamaliza kupereka ripoti komanso chilolezo. Mkulu wa bungweli Akaisi Sadala anena izi pomwe bungweli linakaonekera ku komiti ya nyumba ya malamulo yolondoloza chuma cha boma ya Paki. Iwo ati zipangizo zina makamaka zomwe sizichedwa kuonongeka monga mbewu ndi mankhwala zaonongeka ndipo zina zatsala pang'ono kuonongeka monga fetereza wa madzi. Iwo kuonjezera apo ati ntchito yowunika zipangizozi ili mkati ndipo ikuyembekezeka kuti ayimalize posachedwapa. Iwo akufotokoza. Komiti iyi idandiyitanaso ndi anzanga mu January kuzakambirana za nkhani imeneyi. Ndipo pa nthawiyo chiganizo chimene chidaperekedwa nchonena kuti tisapitirizebe kugulitsa katundu ameneyo, tidikire kufikira mpaka ma-auditors amene amati ma-forensic auditors abwere kuti nawonso azathe kuona kuti kodi katunduyo ali bwanji, kenako mwina titalandira chilolezo titawupitiriza. Ndiye titaona kuti ma-auditors aja amatenga nthawi kubwera, tidalembanso ku nyumba ya malamulo kuti bwanji mutilole kuti tite mwina kugulitsa katundu ena amene katundu wina amene tikumuona kuti mwina amakhala ndi moyo wochepa komanso kuti atha kuonongeka mofulumira. Ndiye kati ameneyo sadatiyankhe, komabe tachitika mwayi kunena kuti ma-forensic auditors aja tsopano anabwera akugwira ntchito yawo, katundu yamuona moti panopa ali mkati mopanga malipoti kuti kenako atiunikire kuti mwina atilole kuti katundu wotsalayo tingathe kugulitsa. Katundu ameneyu mmene tidanenera poyamba mapanga range pakati pa 15 ndi 16 billion. Pa nthawi imeneyo timaganiza kuti tikamugulitsa mu January ndiye kuti mwina tikanatha kupeza ndalama yochulukirapo, mwina sitikadapeza ndalama zonse koma tikadatha kuluza mwina pang'ono. Koma tsopano kutha kwa miyezi 4 5 kufikira lero tikuona kuti pakhala ndalama zina zake zoti zitayikabe. Pakali pano wapampando wa komiti ya Park Stephen Malondera ati komiti kugwirizana ndi ganizo lofufuza kaye zipangizozi kamba kuti komiti inanso ya nyumba ya malamulo inatsindika kufunika kochita kafukufuku pa nkhani.
panalipereka ripoti ku parliament ndipo nyumba yonse ya nyumba ya malamulo inamva ndipo inagwirizana nazo kuna zimene apereka zilizoona, ndipo mukukamba kwawo ananena kuti akuyembekezera kunena kuti madefu nthawi imene ili mifu kuti pakhale kufufuzanso mmene katundu wawo alili kapena kuti forensic audit. The forensic audit imene ikene akuchitika mpuyo ndipo akuti idakalibe mkati. Ndeti nango wakumbusa kuti kodi mayiwala kunena kuti munawuzidwa kuti mpange forensic audit. Iwo anthu okhala madera ozungulira Blantyre adandaula kamba ka vuto la madzi a waterboard lomwe akhala okumana nalo. MPC inayendera dera limodzi mwa madera ena omwe akhudzidwa ndi vutoli ku Sochi Federation kumene anakumana ndi anthu ena amene akudandaula za vutoli. Meda Kamowa walemba ripoti ili omwe akuwerenga ndi Telson Magombo. Kuvutavuta kwa madzi a bungwe la waterboard lakhala vuto lalikulu kwa anthu okhala m'madera ozungulira mzinda wa Blantyre monga Zingwangwa, Angelo Govera komanso Sochi Federation kungotchulako ena. Ahanisi Agulaya ndi Leo Nkuliwa omwe amakhala ku Sochi Federation ati izi zikupangitsa madera ambiri kukhala kopanda ukhondo monga akufotokozera. Panopa vuto la madzi lafika povuta. Madzi akafuna kusiya amakhoza kukhala uli 3 days madzi osatani osatuluka. Ndeti zimatipanga zimatikhuza kuti tili ndi matoilet ofuna kuyuzira madzi zimativuta ndi kuti timapita kunjigo kukatunga ndi kuyikano muchani mu toilet kuti atithandize kuti mwina kukhale kosamalirika ku toilet. Tikapitanso kunjigo kuja kumakhalabenso mavuto chifukwa kuti titunge madzi aja pamakhala kuti zikutitayiranso nthawi ina yokuti tikanatha kugwira ntchito pati pakhomo chifukwa chokuti kuchuluka kwa anthu ndimene zatipangira kuno ku affect ngani yachani ya madzi akasiya kumakhala kuti kusoyeseka basi mtendere basi kuzunzika basi. Madzi a waterboard ndameti madalira kwambiri so zomapezeka zokuti mumva ine ndili ndi mwana wakhanda. So mwana wakhanda amafunika madzi pafupipafupi ndakupapeza kuti madzi akumasepena 3 days or 4 days imene ndikuti mwina so akafuna kuyamba ayamba mwina pakati pa usiku mwina ena ambiri atagona sakuziwa ndikuti mwina maka kamafuna kuti ayambe madzi ajawo akumamba mwina wake chama past mwina 11 ndikuti mwina wake by 4 o'clock amakhala kuti madzi ajatani asiye so ikumapanga affect kwambiri kwa anthu amene tili surrounding so kuti tapeze madzi omakhala njira yovutikira kwambiri. Poyankhula ndi MPC posachedwa apa mkulu wa bungwe la Blantyre Waterboard Yeremia Chihana wasimikizira anthu okhala mu mzindawu kuti akuyetsetsa kuthana ndi vutoli kuti anthu azipeza madzi a ukhondo nthawi zonse. Nthawi yayitali Blantyre Waterboard madalira mapampu awiri mamoti zigwisa ntchito mapampu 6 timagwisa ntchito mapampu awiri. Ndi mapampu awiri amachita pampu madzi kupita ku Nguludi kupita ku Chiromoni timachita rotate koma panopo tasiya zopanga rotate kufikira zulo tayika mapampu anyuwani 5 lero kufika tuwelipikiza kufika mande tikhala tapanga mapampu ose 6 workers ferry amaliza. The team imene ili workers ferry is very good, they are working around the clock kuti mapampu ose atipange so koma even panopo tayamba kuchita pampu madzi kubwera mu Blantyre tili pa 100% panopo ndizo pompa madzi from Shire workers ferry kubwera ku Blantyre tathana nazo vuto palibe tili pa 100% koma panopo muzikhalabe ndi mavuto chifukwa tikuchapaso matangi for matangi amakhala yayitali mumasimu makhala madzi ndiye tikumachapa tikupanga ultimate maintenance ndeti ndi maintenance kuti kupanga pampu madzi koma tiyesesa kuti Blantyre yonse ilandire madzi ngati kukhale ma problems kuti madzi akubwera ndi mphamvu kwambiri kukhala ma leakages. Mfundo yachisanu mu ndondomeko ya Malawi 2063 imalimbikitsa ukhondo monga madzi a ukhondo, zimbuzi komanso ukhondo wa moyo wa tsiku ndi tsiku. Munkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames Kalisto Pasuwa waitana osewera akunja kwa dziko lino 14 pa mndandanda wake wa osewera 23 omwe atenge nawo gawo pa masewero opimana mphamvu ndi timu ya Ethiopia pa 6 komanso pa 9 June mu mzinda wa Addis Ababa. Masewero awiriwa ndi njira imodzi yokonzekera masewero odzipezera malo ku mpikisano wa AFCON wa chaka chamawa. Praise Majawa ali ndi ripoti. Pasuwa waitana koyamba Luciano Matthew yemwe akusewera mu timu ya Kalonji Soccer Academy mdziko la USA. Christopher Kumwembe ndi Francisco Madinga atengedwanso koyamba ndi Pasuwa kuti atenge nawo gawo pa masewerowa.
osewera ena omwe ali pa mndandanda ndi Joshua Waka, Washali Jazia, Blessing Singini, Mwisho Muhango, Festus Due, Ephraim Kondowe, Babatonda Depoju komanso Chifundo Mphasi. Osewera omwe ndi akabwerebwere ku timuyi koma sanayitanidwe ndi Patrick Mwaungulu, Lanjes Nkhoma, Chikumbutso Salima, Maere Malango, Chawananga Kaonga komanso Richard Mbulu. Pasuwa watakufuna kuwunikira mmene osewera ambiri akuchitira pokonzekera masewero a AFCON. Pa masewero odzipezera malo ku mpikisano wa 2027 AFCON, Malawi ili mu gulu B limodzi ndi matimu a Egypt, Angola ndi South Sudan. Praise Majawa, MBC Sport Blantyre. Ndipo tinakali pa nkhani za masewero zomwezi, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yachotsa ntchito mphunzitsi wa timuyi a Gilbert Chirwa. Malinga ndi kalata yomwe Bullets yatolotsa, yayamikira Achirwa kamba kodzipereka ku timuyi. Achirwa anasankhidwa ngati mphunzitsi wogwirizira timuyi mwezi wa Disemba chaka chatha kutsatira kuchotsedwa ntchito kwa Peter Mponda. Mphunzitsiyu anatsogolera Bullets kutenga chikho cha Castel. Pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika afunira mafuno abwino asilamu onse mdziko muno pomwe akondwerera Eid al-Adha. Unduna wa zaumoyo wapempha anthu ndi mabungwe osiyanasiyana mdziko muno kuonetsetsa kuti amayi ndi atsikana akupeza zipangizo zapamwamba zogwiritsa ntchito nthawi ya msambo. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yachotsa ntchito mphunzitsi wa timuyi Gilbert Chirwa. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Simeon Boyce ndi nzangayo Lenile Mponda, tikufunirani usiku wabwino.